Bismilláhir rohmánir rohím. Rohingya gairotala murubbiya keramol, alem ulama sáfol, mastor báiyain, amam báiyain, nojuwanol, hás gorí aró Bangladecór zobinor mazé asé dé maa bóinain, baf báiyain, nojuwan báiyain, student báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allaye zaré ziyánor mazé raikké, híyanor mazé hefazotor mazé rakók, Arkanor zobinolla joldittú joldi sóiyi báfibolla, sóiyi mumika kodom baráibolla, sóiyi mehénnot goríbolla, sóiyi mocuwarar sáte ham goríbolla Allaye bekkúnoré toufik douk. Asóle añárar murubbiya keram ókkole zetaráttu Allar dhor asé, zetaráttu koumolla ador muhábbot asé, hítara hás gorí aró ettefak, ettefak loi añárar Rohingya koumor ham híyan óibo dé híyan hoitó saá. Yíanttún কিছুদিন age Daktor Taher sáfor ekkán hotá fúnilam, Rohingya DG hoódde Rezauddin hoódde híbar hotá fúnilam. Te héçe Daktor Taher sáb hoódde híbaye unity noór kiyá, ettefak noór kiyólla hámaha wá hoitó hé torika loiyaré. Háire ítara dhoóñr maincór dhoóñr hotá, thík asé, ítara kiyá baár decót mazé tákibo dé. Asóle unity wá foredde háñcot noó, zobinot. Hás gorí aró refugee mazé asé dé añárar maa bóinain, zetarár social media mazé zedún Rohingya koum asóle tin part, uggúa háñcot, dec bidecór mazé 20-35 cán decót, ar hodún Bangladecór zobinor mazé 10-12 lak híjorot óiye, ar hodún Arkanor zobinor mazé zulúmor muúntu asé ódde bagor galot. Bangladecór zobinor mazé híjorot óiye dé zobin híyanor fuain, bafain, sasain, te héndilla cámiyol, te ei bekkún dec bidecór mazé asé. Te main hotá óilde ehón ettefak wá foredde zobinot zaibálla, zobinot tákibálla. Háñcot tákibálla ettefak wá noforé, hákiki hotá. Hé hísabe zetará baár decór mazé, háñcot mazé tái zaibálla saibó, hítara ettefakor ducmon boniyaré tái zaibói goi. Hítarattú ettefak hoóde híyan zorurot noóibo. Kiyá ítara ek ekzon ek ekzonor háñcot mazé tái zaibói, 20-35 cán decór mazé, ek decór mazé 50,000, ek decór mazé 10,000, 5,000, honnúa hoddúr honó fatta nái. Te hér bútottu zetarattún Arkanor zobinolla ador muhábbot dorod táibo, hítara ettefakor dawot dibo kiyá? Ítara ek din na ek din hámaká tarattú nizor woton hoóde yíanor mazé zaibálla ekkán icca asé. Zetarattú icca nái, ítara ettefakor zorurot nogoríbo, ítara ettefakor hélaf tákibo. Ehón aiyér dé Bangladecór zobinor mazé ze maa bóinain, nojuwan fuain, murubbiya keram, moulana sáb ókkol asó, ettefak hoóde híyan dó onora hoói faro, ettefak óitam bóli aijja 8-9 bosór, 10 bosóror mazé ettefak mozin zendilla zulúm gorí aró bekkún ek zulúmor cíkar ói aró Bangladecór zobinor mazé híjorot ówa foijjé, héndilla gairot rakí aró zodi bekkúnoré, añára bekkúnoré edilla zulúm goijjé, edilla zulúmor cíkar óiye, decóttu bedohól gorí di félaiyé, añára bekkún ek zulúmor cíkar, añárattú moksód ekkán hén hoi aró zodi mehénnot óito, etodin foijjonto Bangladecór zobinor mazé táa nofoittó. Háir, Allaye bekkúnoré buzíbolla toufik douk. Mui onoráre uán hoitó saár modde hás gorí Bangladecór zobinor mazé asó dé maa bóinain, baf báiyain, hítaráre hoitó saáidde. 2017 lóti aijja 25 cúru ói giyé goi. Héen óile 8-9 bosór foijjonto Bangladecór zobinor mazé zindigi óiye. Onorá zobin híyanor mazé accíla dé, asó dé hísafe hálot hoói faro dé, 9 bosóror mazé hondilla hálot guzara foijjé, háiyo, loiyo, táikko, gúm zaiyó. Lekin hé decór sórkar accíl dé, sórkaror torfóttu ekkán kulasa ekkán Rohingya koume decót zai fare dé héndilla ekkán support no fade hotálla aijja hé hálotor mazé eto bosór táki giyé goi. Ehón uggúa tottobadi sórkar hoilé hoó, toi uggúa noiya sórkar zibá aiccé, hálot yíanor mazé onorá yar agottún 2,000, 5,000 manúic di aiyóre añára Arkanot zaiyum boi, añáráre Arkanot zaibálla zu gorí do. Héndilla hoibálla ekkán dec yíanor mazé hórtal gorí fare, misil gorí fare. Lekin hé koume gorí faittó dé hé decót. Lekin sórkar íba accíl dé ottór mazé híyan uddá gorá bon gorí di félaiyé. Koum híballa, Bangali koumolla, wotonola koumolla zodi íba bon goijjé hoó dé óile onorálla bon accíl. Ehón Bangladecór zobinor mazé afatote motto suror mazé uggúa sórkar. Híba aiccé or onorá 10 bái, 100 bái, 1,000, 5,000, 1 lak, 2 lak manúic dol ói faijjó, hé decór koum híine zetarattú fet fuijjé, hítara tuáñráre, tuáñrár moksód yíanor mazé fori táka no, tuáñrár fuijjé endilla ar zonor háñcot raká no, tuáñrár zobin Arkan hére zaga foribó, hon torika loi aró zaga foribó, héen hoi ar ekkán mocuwara di farer. Ítara mocuwara yían age dibálla accíl, lekin di no fare, hálote mojbur. Ehónor wokto yíanor mazé di farer, óit fare aidde bosór di no faribó. Óit fare hálot zeddúr dahá zar, ó Rohingya maa bóinain ókkol, baf báiyain, nojuwan student báiyain, murubbi ókkol. Óit fare aidde bosór di no faribó yían. Zetará tuáñrár híyan mazé zaiyaré mocuwara der, zetará tuáñráre zaiyaré yían tuáñrár hók, Arkanor zobinor mazé zodi tuáñráre zulúm gorí durai diye, hoó dé óile ettefak ói aró zulúmor bodolar mazé tíya yían tuáñrár hók. Héen hoó dé hodún báiyain, murubbi ókkol, alem ókkol, yían endilla Bangladecór dorot bon Islamor dorot ola bái beradar ókkol asé dé, hítara ehón ziyán hoór híyan óit fare aidde bosór hoi no faribó. Toi no faribó héen hoó dé óile, agor lot fisé no faillé añára murubbi ókkol hotá no hoó né, ehón faiyé dé ottór mazé zodi no gorór héen hoó dé óile forottú matát suar maillé ham no óibo, kualot suar maillé, bukot suar maillé ham no óibo. Toi hotálla ehón ekkán thaim faiyó dé yían. Yián zodi dóri no lor en hoódde óile, ettefak óiyaré zedún 12 lak foijjonto Bormar zalem hókumote Moge miliyaré zulum goríyaré doriyar mazé fuzzí en hárai, mase hábalaiyé, bage hábalaiyé, héndilla goríyaré zar forante basaiyaré Bangladecór zobinor mazé asróy óiyo. Híyanor mazé koum bekkún e zulumor cíkar óiye dé hín bekkún miliyaré zodi ehónor wokto, ya 1 bosór, ya 6 mac, ya 8 mac, ya 10 mac, thaim ibár mazé zodi ettefak óiyaré zodi ekcónor mazé no zor en hoódde óile, moksódor mazé zodi kodom mumikká no boçór en hoódde óile, aiyédde 1 bosór baade halot yián no tákibo. No táibo de kiyólla? Híyan ekkán alok zaga. Hítara uggúa koum asé, híyanor mazé ekkán tarár siyasot asé, híyanot ekkán tarár cácon asé, híyanor mazé tarár ekkán pawar asé. Tuáñrare ehón ze tará sapot goré roit fare, híyanore hítara sapot goré de híyan gom no laiyaré, ar hodún rukawot bonibo. Héndilla ziín Ruáingar bútore sole, ziín Ruáingar bútore sole, híyanor cíkar no óiti Allar waste. Híyanor cíkar no óite hom mouka faiyé de ottór mazé añára bekkún e zulumor cíkar, Mogedde Bormaye zulum gorí añárare decóttu bedohól gorí di félaiyé, añára bekkún miliyaré ek hotát, ek awasot, kolmaye foijjé de, koumo uggúa, kolmaye uggúa, Allaye uggúa, nobiye uggúa, bekkún héndilla mani de óni. Híyanore buzíyaré gairot gorí zodi joldittú joldi hamor mazé lami no zor goi, moksódor mazé mumikká kodom no boçór en hoódde óile, aidde bosór halot aijja ziyán soler, mumkin aidde hailla, ya 5 din baade, yián no tákibo. Yián onorá hoitó mone hoór, zedún social mediar mazé bái beradar ókkol asó, tuáñrar maa baf, bái boin, mor maa baf, ín bekkún ere link goijjá asé. Hé hísabe yián zar zargín tare tare mocuwara dibar ekkán hók. Zeddúr dahá zar, yián muúntu aidde bosór, yián no tákibo. Sorkar ibá zindigi bór no tákibo. Ze tará híyot zai farer, hítarare zaito no dibo, héndilla uggúa thaim aibo. Híyan no aiti, agor loi fisé no fai hoódde, melat giyé, añára murubbi ókkol hoódde, melar mazé agottí zaiyaré tákon, háfelon, foila sofot endilla. Toi híyan goillé betor óibo. Toi dutiyor partor hotá óilde, ere zin social mediar mazé ya, Ruáingga koumor bútore bec dorot bon kuwala de hodún manúic asó. Añára de hókkani alem ulama ókkolottu fúinni de, nomás bec foriya jonnotot zaibo, héndilla hono no fúniya. Hókkani alem ziín asé, nomás bec foredde híte jonnotot zaibo no, ebadot bec gorer hoódde híte jonnotot zaibo de, héndilla no. Zohát dahái dahái bec goredde híte, koumor bálai gorer buli hoiyaré hedbesar theniyar dedde, hedbesar dedde, híte jonnotot zaibo, héndilla no, jonnotot zaiti. Hókkani alem ulama ókkolottu fúinni de, oinno decór, oinno koumor Allar dhor. Ze uggúa Allar bondattú Allar dhor táibo, ze uggúa Allar bondattú tokuwa táibo. Allar nobir torika, Allaye goittó hoiyé de híyan, koum loiyaré cúndor goríyaré asar bebohar, koum loi, zat loi, asar bebohar cúndor. Ya gair koum ók, zar asar bebohar cúndor óibo, zibar bútore akhlak asé, há? Zibaye ekzonolla ekzonottú ador muhabbot asé, ziba cúñço boniyaré zindigi goré, te héndilla zattú tokuwa ola, ya Allar dhor ola. Hín jonnotot zaibo, hítaralla Allaye jonnotor mazé hádiya goráiye en hoór. Te yado macállah, tabarakallah. Molor nam diya gali gulic, molor nam diyaré gibotor fitna gora, mastoror nam diya Ruáingga dorot bon kuwala, ín bout dhila. Asóle híyanor hotá óilde, uá hoitó saidde riya. Allaye zedún mokluk ókkol duniyar mazé di feçáiye, di feçáibar ekkán zoriya asé bafma. Januar di feçáileyo januaror hodún bafma táke. Hítararé agottú Allar hókume Allaye di feçáiye mokluk ókkol. Híinor zoriya loiyaré ziín aiyé. Januar híine yó de kúñçi kaçi há de, ze januare gale há, ze januare thúre há, ze januare leki há, ze januare áte dóri há. Híin maa bafe yó de hoddúr foijjonto loi zai de, leki há de ítara leki há foijjonto, kúñçi há de ítara kúñçi há foijjonto. Hé noni, toi dóri há, noke dóri ar kúñçi há, híin bekkún hé duromma maa bafe loi zai ar de. Hé zimmadari hone adai gore, maa bafe adai gore. Ziín dórmo ola zat ola asé, insánor héçe hottú dórmo ola zat ola asé. Toi duniyar mazé aibar somot uggúa masum, na híte dórmo ibá sine, na ubá sine. Híte na Hindu foida óiye, na Musolman foida óiye, na Kiristan foida óiye, ki foida óiye, híte hoi no fare. Hítar bafe Musolman dinot mane, lekin híte Musolmanor din híba loiyaré soli giyói. Uitar bafe Hindu mane, híte Hindu loi soli giyói, uite Kiristan mane, uite Isai mane, híba loiyaré soli giyói. Te honda hottú aiyé de, ziba nosolor héçe hottú, torbiyotor héçe hottú, moholor héçe hottú. Musolmanor ferottí óiye en hoódde óile Musolmangiri asé de, Islamgiri táa foré. Islamgiri táile Allar dhor táka foré. Mojlis sina foré. Wokto sina foré. Koumor muúntu ki hoómor hon októt mazé híyan sina foré. Islamgiri óile Allar dhor táa foribó. Añí Musolmanor ferottí óiye bout kissú. Héndilla no. Ehón ziín gali guli cikka tikka fitna gorer, iín óilde nosoli biyara. Óit fare ítarar maa bafe ítarare mohól híbar mazé accíl, gibot gora, gail diya, fothó bana, lenda gora, ar ezonore burara estemal gora, fitna gora, híyan ítarar maa bafor mohólot mazé, ítarar hándani mohólot mazé híyan accíl, hé hísabe ítara híyan loiyaré guzariyaré zar. Híyanor mazé rukibálla honikkottún pawar híyan nai buzá zade. Ziyánor mazé Allaye ítarare híyan mouka diyé, buzibálla ítarar mouka híyan loiyaré zodi buzi no farer hoódde óile, zeddúr molor nam di, fotowa diyaré misá hotá hoór ar zon dúka der, hítar sáza híyan durot faibo de. Moot óile, hítattú mootor dhor zodi táker héng hoó de óile híte duniyat mazé basi zai faribó. Zodi mootor dhor híyan no raker héng hoó de óile híte akératot mazé buzí faribó de híte ki gorédde híyan, mui ki gorómodde híyan. Héndilla. Taile bekkúnore híyanottú basók, nosolor foriso de diri aiba, híte nosoli foriso. Híte lenda funa ói, Hindu óiye ne, Mok óiye ne, naki Musolmanor ferottú óiye, ehón Ruáingar ferottú óiye. Ziín baade decór mazé gali guli social media mazé gail der, hítara bóle mozlum mar ferottú óiye. Tui mozlum mar ferottú óiyos de uggwá manúic. Tui ze zagattú óiyos, tui zodi hé zaga híyanore idún estemal gorí gorí gali gulis dór, goru suda, bekuf. Ziyánor nam dóror, tui ziyánottú aiccós. Allaye zedún mokluk ókkol asé, híin duniyait mazé nosol boríbolla bekkúnolla zaga híyan bekkúnore diyé. Lekin Allaye forda gorí diyé, gorure lesor tole diyé, faik foccúre foiror tole diyé. Hé? Héndilla insanore forda gorí ar ódde héndilla forda diyé. Tui 24 gonta de tui híyanor nam dóri dóri ar gali gulis gorór. Tó tui Allah honnúa manos de, nobi honnúa manos de tui, din honnúa manos de, tolla moot nái, tui moot no sinos, hábesor namot gail dór dóile, molor namot gail dór dóile, gibot gorór dóile, andaikká hotá hoór dóile, tottú mootor dhor nái, tui no moribi, mootor dhor gossá na. Tui zodi moribi de híyan, zodi tottú dhor híyan foida ór héng hoó dóile, tui bura ara ziín iyóre gibot gorór, gali gulis gorór, hé, tor ma, iye tor ziyanottú niyalaiye híyanor nam dóri dóri gail dór, tui híyan buzí faribi, tottú ki gorí dhor laibo? Lekin tottú mootor dhor nái. Mossá na, tui duniyar mazé age no accíli, muúntu no tákibi, Allaye duniyar mazé añárar age no accílam añára, muúntu no táikkum, ehón así, yiánor mazé komse kom Allaye loi zaibo de, di félai de Allaye, loi zaibo de Allaye. Híyanor dhor zodi foida gorór héng hoó dóile, fitna gali gulis. Bekkún mozlum koum, Ruáingga buli hoó dec bidecor mazé foriso di diyaré solor. Tuáñra te hái sommaze settle ói tái zaibolla mone hoór, héng hoó dóile híyan tuáñrar personally befar, táko. Lekin social mediar mazé ekzonore ekzone dúka di, hé, óiya hotá, no óiya hotá, zetará mumkin decót zaibar moksod somaj báfa sinta asé, hítara mumkin ek kodom, ek kodom mariyaré Arkanor zobin lof faibo, Allah. Héle ekkán acá rakó, dua goró, gali gulis gorí, maincóre fitna ká foida gorí dór. Acá gorí de híyanottún dure tákile beci behétor óibo, beci behétor óibo, Allaré dhoro. Fitnattú basó. Koum ziín Allah fet furar buli hoór, híin Bangladecór zobinor mazé asé. Aiyér 2 bosór Arkanor zobinor mazé 2-4-5 lak manúic asé. Hítara zodi ítara Bangladecór híine zai no fare dóile, tuiyó hácor mazé settle ói tái zor goi dóile, tor activist, activity, leader híin zodi hácor mazé tái zor goi hoó dóile, Arkanor zobinor mazé 2-4 lak asé de, híinor foriso diyaré dec bidecor mazé solor diya. Hítara zodi háilla binna nizam fura félaibo, aste aste Yazid fura félaibo, híin fura félaibo. Híyattú aró behétor Bangladecór mazé ziín 12 lak hijrot óiye, hítara zodi ehónor wokto yiánore siniyaré, bekkún ettefak óiyaré zodi Arkanor zobinor mazé zendilla aiccé, héndilla zaf diyaré zai farer héng hoó dóile, uitaralla ekkán himmot óibo, halot bodoliyaré aibo. 2012 mazé Aikka homa ziín era IDP camp ma golai ze hítaralla ekkán behétor óibo, héndilla. Zodi ítara zai no farer héng hoó dóile, aste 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 hála Ruáinggar nam nosol fura félaibo. Nam nicán fura félaibo Arkanor zobinottú. Yiánore buziyaré, homse hom, Bangladecór zobinor mazé ehón ziyán ekkán wokto aiccé, yián no tákibo guarantee diya hotá. Halot zendilla, siyasot hoó de ibá bura sis. Nizor power estemal goríbolla ar zonore gorédde híyan goittó no dibolla héng hoiyaré bilar guccá kualot uri zaibo goi, híyan horé Ruáinggarore zaibo goi, héndilla wokto aibo. Híbattú basibolla óile tuáñrar añárar maa boinaindóre Bangladecór zobinor mazé asé de ítarare maredde híinore kiyólla marodde. Kera hal gorédde íte kiyólla kera hal gorédde ettefak. Héra zodi 1 lak, 12 lakor mazé zodi 2000 dhahañt táker héng hoó dóile 12 lak híine 2000 dhahañt furai fare. Híinore ruki fare. Yar dhahañtore ya ettefak nai de hotolla, ekzone maribálla yar héng hoó dóile 100 zon duor de. Dhoraiyaré tái zagói fore. Héndilla. Tó iínottú basibálla ettefak ówa foribó. Ettefak ór héng hoó dóile, incállah, kamiyabi Allaye hámaha dibo. Uá no de, añí folana party goijjí, añí híbar mazé tái zaiyum goi, 42 bosór, 43 bosór goijjí añí, añí híba loiyaré soli zaiyum goi. Híbar agottí uggwá tor foriso asé, din Islam maniya. Ruáinggar ferottí óiyos, híba. Añí 8 bosór, 9 bosór, añí ARSA gorír, híyanor mani ondilla no de, híyar agottí añár ekkán pehcán asé. Añí Islam maniya, Islam mani de hítarar ferottí Allaye duniyait di feçáiye, añí uggwá musolman, Allaye añáráre duniya yiánor mazé di feçáiye, Allaye duniya yiánottu loi zaibo goi, hísab Allaye loibo, yiánor mazé añáttun kessú balai gorí zai faille, uore basi faijjum, noóile basi no faijjum. Híyan añár pehcán. Híya baade añáttu tonzim aiyé de. Há, tonzim zibáye ham gorér, zobin sibi dóriyaré táikke, híbare support goríbolla añár hók bone. Lekin zedún añárar Arkanor zobinor mazé zibá ham gorér, híbare support gorídde zibá engin así, murubbi ókkol, alem, mastor, ya Ruáingga fuain. Añár support gorá foitto de hé dur gorín. Ze dur gorá foitto, hítara moidan sibi dóriyaré tái giyé goi, moidanor mazé ham din bodin boráiyaré za forer, zalemor power moksod beci mozbut, hé hísabe zalemoré zodi thokkor diya forer, héng hoó dóile ham keéngorí gorá foribó. Híyanor baf hítarattú asé, hítara zobinor mazé mozbutir sáte kayem táikke, moksodor mazé plan din bodin boráiyaré zar. Social mediar mazé ziín añára supporter zindabad hoóir, añí zindabador mazé tái zar goi héng hoó dóile, ham híyan mumikká borái zaibar hók añáro asé falla. Añí híyanor mazé borabor así né? Nái héng hoó dóile táka foribó. Nái héng hoó dóile táka foribó. Zobin sibi dóri táikke de, onora añára ziba ARSA tonzim moidanor mazé fight goriba gorér, híbar amiroré añára mani, híbar kanunoré manir. Kiyá zobin sibi dóri táikke de, hotolla Ruáingga koumolla ham gorédde híyanolla. Zobinolla ham gorédde híyanolla. Manir hén hoódde óile, añárattún bútoror hóbor, e hóbor, o hóbor ekka dana saiyar, ar hóbor no faiyó. Hóbor no faileyó zobinor mazé ham goríbolla táikke de, góssa kala bella no. Añáttun hítara jan loi, mal loi híyanor mazé asé, aññí ziyánot así, híyanottún añáttu ki hók adai gorá foribó de, no gorí ar bana zuban estemal goille óibo né, zuban baade kessú estemal gorá foribó falla. Añár zeddúr sapotor nam estemal gorír, héddúr sapot añár gorír né, no goille añáttu goríbar hók falla. Héen hoiyaré zedún dec bidecor mazé gonile, olor Saudi dak diyaré gonile 97% gona za, 97% hínottú bekkúnottú sóiyi sapot hemayotor mazé táka foribó. Toi baade ham yían mumikká zaibo de, toi baade hók adai óibo de, toi baade ador, sóiyi ador asé de koumolla decolla híyan buza zaibo. Acá gorí de, Ruáingga koum bái beradar ókkol, Allah bekkúnore buzibálla toufik douk. Fitna ola fitna goríbo híyan hítara zormo biyara. Toi zetarattú decolla ador, koumolla ador, tonzimolla ador, hamolla ador, mozlum maa boin dorbodori halotor mazé asé de hítaralla furer, furer hén hoódde óile zar hók tattú hon torika loi adai gorá foribó de, hoddúr adai gorá foribó de. Ettefakor dawot diya, nize ettefakor mazé camil ówa, sapot hén hoódde óile, zendilla hók boinne sapot hé torika loi sapot gor. Acá gorí de naraz tara no óiba, lamba ói giye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.